Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu nĩwamyenda mbunge ya kaũnti ya Kĩtui kwia ũtee ivathũkany'o ila syendee na ũkũsĩĩwa mbungenĩ ĩsu na kũthũkũma wĩa woo vate ũlikwa ũteti mbungenĩ ĩsu, vala nake ngavana wa Kĩtui, Doctor Julius Malombe, waweta kana vai kaũ katĩ wa ũkava wa silikalĩ na mbunge ya Kĩtui, ĩndĩ athingĩlĩĩla ve na mathĩna ma ũtongoi mbungenĩ ĩsu, kĩndũ kĩla kyaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ kĩtanamba kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kĩtui. Aa maneenea kĩu kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Mashujaa kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ĩthokwe, vala mamyenda mbunge ya Kĩtui kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wayo vamwe na kũnengana ilovia sya ũthũkũmi kwĩ ũkava wa silikalĩ ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu na ũla evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Mashujaa kĩla kyatwawa kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ĩthokwe kĩla kĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwamyenda mbunge ya kaũnti ya Kĩtui na ĩla ĩthĩĩtwe ĩkũsĩwa ngusanĩsyo kwa kavinda kũthũkũma kwa vamwe. Makali aineena na maana ma ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩwamyenda mbunge ya kaũnti ya Kĩtui kũthũkũma wĩa wayo wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ, kũwakilisha ene nthĩ mbungenĩ ĩsu, vamwe na kũnengane ilovia kwĩ ũkava wa silikalĩ ĩvinda ĩla yaĩlĩte, no kana kũnenge ngavana wa kaũnti ya Kĩtui ĩvuso ya kũthũkũma ene nthĩ. Ve assembly, ve kĩndũ kyũtetya ngũkũ. Kana ndũnzuka nandi? Vai kĩndũ kyũtetya ngũkũ vangomea? Tafadhali, aheshimiwa maitũ, nenda mwose spirit ĩla yosiwe nĩ our independence heroes. They knew where they were coming from, they knew where they were at that point, and they knew where they wanted to go. We want an assembly which is very focused in terms of your assignment. We want to see proper legislation coming from that assembly. We want to see excellent oversight coming from that assembly. And we want to see excellent representation. And last but not least, we want to see you providing resources for the governor to do his work. Kuba kubembele sana. Hey, chao. Makali nĩwamenda amemba ma mbunge ya kaũnti ya Kĩtui kwĩsĩla ũtongoi wa mbunge ĩsu, ethĩa ve amwe makuwa matathũkũma kwĩanana na ũndũ manengetwe kĩanda nĩ katiba vamwe na ene nthĩ ma kaũnti ya Kĩtui nĩmaĩle kwĩveta myanyanĩ ĩsu, na ĩla makwatĩlĩile kwĩ kwĩkala myanyanĩ ĩsu na kũkusya ĩtina maendeeo vaa kaũntinĩ ya Kĩtui. Nola, nola kuwatanĩe wĩa ũsu. Aume, atũkĩe, ekotwa tũmũvenze. Andũ maitũ nĩtũkwatĩanĩte. Nũndũ watu wa Kitui, they just want development. Kaingĩ nĩmũkwenda kũmanya mĩkitĩ yake. Sio maendeleo makwenda. Ala makwasya twenda maendeleo, kĩlimo kwa mone, nĩ kana kama nĩ kĩmezi nĩ twenda maendeleo. Sisi tunataka maendeleo. Nĩ ndivani na bwia. Ũyasya, ĩvinda ya thela ya kuma ofisinĩ uma. Kũu Kĩtui kya Katĩ twasya wĩa ũnene. We don't talk a lot. Wĩa wĩka ata? Nũndũ watu wana macho, wataweza ona. Ukifanya kazi wataona, usipofanya wataona. Na andũ ma Kenya na tũtongoesye oyu, no ĩvyũ. Mbisũ ĩla yĩwĩa ndia nĩyakwie tene. Andũ moĩmĩte ũkethĩa nĩ tuwembe, tuwembe, tuwembe. Hakuna mtu akudanganya. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana vai kaũ katĩ wa ũkava wa silikalĩ yake vamwe na mbunge ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ athingĩlĩla ve na thĩna wa ũtongoi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na maw'ano nĩmaĩle kũthingĩlĩlwa mbungenĩ ĩsu no kana kũtũngĩwa ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Hakuna shida ya county executive na county assembly, lakini kuna shida kwa sababu hatuwezi kuweka kichwa kwa mchanga ama kwa changarawe tuseme hatuoni yale yanafanyika, na tunawaomba tafadhali, mucompromise na mufuate sheria vile inatakiwa kufuatwa, ikiwa ni nani anatakiwa kuwa majority leader, nani majority whip, mufuate, kwa sababu sheria iko hapo, na ikiwa iko namna hii, mukubali. Mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩthĩĩtwe na mathĩna ma ũtongoi katĩ wa kyama kya Wiper na kĩla kĩnanenganie mawalyũku ma ndongoi ya ala aingĩ vamwe na mwanya wa mũkũni wa mũtalisa, myanya ĩla ũtongoi mweũ ũtanaaĩsa kũtonyeleela. Ĩtina wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kũlea kũtangaasa mawalyũku asu ma kyama kya Wiper, kĩndũ kĩla kĩendee na kũete mwaanĩko ma amemba ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ĩthokwe va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.